Aberystwyth yn I gwyrddau di arferol yn ymosod o'r chwith i'r dde yn yr hanner cyntaf yma, fel da ni'n edrych ar bethau. Mae yna gyfle fan hyn I Aber, cyfle cynta'r gêm. Ac arbediad holl bwysig gan Rhys Truman. Hartley, mae'n ffindo'r lle yn y cwrt a mae'n bwrw'r target o'n I fi, mae'n rhaid i fe sgorio fyna. Mae'n gweld y gol geidwad, ond mae'n rhaid I mynd i'r gornel dde neu'r gornel rhwyth fyna fydd y Hartley'n siomedig. Ben Willem sydd I gymryd y gic. Mewn safle ddawol. Codi'r beli mewn I cwrt Cosby ac pan yn ôl yn amddiffynioedd eto. Dwy ar gyn I cael ei rhwystro, wedi dod I Thorn! A Jack Thorn, capten Aberystwyth, oedd yn y lle iawn ar yr amser iawn I roi'r ymwelwyr ar y blaen. Hanner awr wedi mynd ar ffordd Llanelian, a fe alla honna fod yn gôl anfarth yn y frwydr I aros yn uwch gyngrair Cymru. Bach o ping-pong ar y postyn pella, John Owen a Iwan Lewis, ond mae'n benni lan wrth trad y capten, a mae fe'n benni ddi yn glenigol. Creedy yn hir, a fe betriso Dave Jones, a fe gyrheiddodd Lloyd Marsh Hughes yn o gynta, ond peniad yr eilydd heibio'r postyn. Marsh Hughes, neu popeth yn gywir y fyna, just rhwng yr amddiffynwr a Dave Jones yn y gol. Gael I beniad I. Sei ar darget, bydde honna yn gol. Aber yn ista'n ddyfnach ac yn ddyfnach bellach. A mae yna gyfle yn fan hyn. Iwan Lewis yn trio sgwario'r bel a Steph Davies, mae'n nôl at Lewis. Lewis yn cymryd I amser ac yn tynnu ergyd I mewn i'r hwyd ochr. A mae'n bosib bod Iwan Lewis wedi cymryd gormod amser I feddwl amdani. Ti jyst yn disgwyl Aber I cymeriad cyfleuon fel la. McCready trio ffindio'r allwedd I ddatgloi'r amddiffyn. Peniad Dawes I lawer! Atkins oddi ar y trawst! A fe groesodd y bel y llinell. A mae'n gol i'r tîm cartra. Ac efo 2 funud I fynd o'r diwedd, maen nhw wedi cael y gol sy'n unioni'r sgôr. Wel, maen nhw wedi bod yn curo ar y drws. McCready yn ganol popeth. Downs ar penni ar y draws. Gol I hunan gan Kirkman. Billy Kirkman drian o rhaid iddo fynd amdani. Mae'n cymryd cig gornel rwan ar ochr arall y cae! A mae mewn! A mae Aberystwyth wedi mynd yn ôl ar y blaen! Zach Hartley efo'i gol gynta I Aberystwyth a nachu amser I wneud eich marc. Wel, am drama. Mae Bae Colwyn jyst gallu fod mor greulon rewythau. Bae Colwyn yn meddwl bod nhw'n nôl yn y gêm yma. Ond Hartley, rhywsut, rhyw ffordd yn cael ei mewn I gefen y rhwyd. A dyna beth sy'n bwysig. Bale ymlaen, Canavan ar ei hôl I, Canavan ddim yn cam sefyll, Jay Canavan yn y cwrt Cosby! Ar ergyd ar draws wyneb y gol, fe gafodd Rhys Truman y cyffyrddiad lleia, a bosib o hwnnw yn gyffyrddiad holl bwysig. Yeah, it's a tough week carrying the club from top to bottom at the moment, and it's really taking toll on me and the players. Yes, we stuck in, we determined, we got our just rewards, and you know what? It's a battling performance, and that's us. That's what we do. That's what we're good at. Just disappointed to concede when we conceded, but it's a battling performance, and we got 4 more battles to go. Tom, I don't know where to begin. You must be bitterly disappointed after that. Yeah, gutted. Yeah. We're pushing all second half to try and get back into it, and then we do. 2 minutes later, yeah, it's speechless. Yeah, just gutted, heartbroken. Fel ti'n gweld, oedd cae'n anodd. Dwi'n meddwl, do'n am llawer o bêl-droed I cael ei chwarae arno lot o. Oedd hi'n uniongyrchol o dweud y gwir wrth y te, ond da ni mewn gemau fel yna, da ni ffansio ni ddod allan o'r top fwy na dim, really. We know the next one's a tough one against Penabont. We know that, but then you've got Barry and you've got Ponty twice. If you told me that's how running the games, I'd take it. Happily take it.